Depuis plus d'une semaine, plus d'une dizaine de jours, par des personnes interposées, mo'nn gagn bann plizier, mo'nn gagn plizier mesaz ki lanegosiasion pou fer kan mo aret mo lagrev de lafin. Depuis plus d'une dizaine de jours. Et bien sûr, pour moi, c'est pas la façon de faire une négociation. Se pandan ki mo an grev pou fer enn negosiasion. Me yer, malerezman, lekor pa'nn kapav swiv ek mo'nn bizin et admi a laklinik. Me mo'nn gagn touzour atraver bann personn interpoze pou dir ke, vwala, si nou pa kontigne nou lagrev, pou ena enn bes de pri de karbiran. Donk, se pa le gouvernman direkteman, se pa le Premie Minis direkteman ki'nn dir sa, me li'nn avoy le mesaz atraver enn om de lwa, alor ke j'étais à la clinique. Donk, si mo pe arete, ben mwa, mo pou dir, mo ti touzour trust ki mo konba pou komanse, se te pa enn konba kont le rezim, kont le gouvernman ou kwa ke se swa. Le konba, se te pou enn koz. E azordi, si le Premie Minis dir koumsa, mintnan, li pou ouver kan mo'nn aret mo lagrev de lafin, ben, mo trust ki li pou fer prev de, li pou respekte seki li'nn dir. Hein, mo trust sela, parski vandredi, li pe al, vandredi, li pe al an Angleter. Ayo, kot li pe ale? Le premie, Lamerik, pou li koz sur kwa? Les droits de l'homme, se sa? Li pe koz sur les droits de l'homme. E mo'nn aprann yer ke le minis Alan Ganoo inn fer enn deklarasion ki zot sansib a set grev e ki zot pou revwar le pri de karbiran. Mwa, de mo kote, mo pa trouve sipa mo pou rant dan negosiasion avek le Premie Minis, parski, oubien le gouvernman. Seki inn fer, mo'nn deza fer li lademann a plizier repriz, li pa'nn ouver laport. I'm not a beggar today. Seki mo'nn vinn fer enn demann. E azordi, mo pou dir le Premie Minis, li pe al koz sur les droits de l'homme. Aujourd'hui, c'est pas la demande d'une personne, c'est pas la demande de Nishal aujourd'hui, c'est la demande de toute une population. Nou'nn gagn plizier personn ki'nn vini e ki'nn dir nou a ki pwin zot soufer. Tou dimoun de toutes les communautés, de tou bann trans daz, inn dir, aujourd'hui, c'est la demande de la population. Et le prix, nou'nn dir, inn chite sur le marché international. Donk, le gouvernman bizin fer enn zefor. Mwa, mo pa trouve mintnan sipa mo pou bizin al negosie. Se le bon sans ki bizin prevalwar. E biensir, apartir de la semenn prosenn, si le pri pa bese, nou ena enn seri daksion ki nou deza fini komanse. Yer deza, nou'nn gagn boukou problem kontenir le personn ki ti pe rod kontigne rant dan lagrev. Ti ena sink personn deza yer ki ti dir koumsa, donk zot pou al koumans rant dan lagrev. E le komite de soutien inn gagn enn gro problem pou kontenir se personn la. Donk azordi, nou pa anvi sitiasion dezenere. Mo fer konfians o bon sans di gouvernman, parski le bon sans bizin prevalwar. Mo fer konfians o bon sans di gouvernman, ki li pou kapav trouv kiksoz pou soulaz lapopilasion. Mo redir, mo konba zame ti enn konba kont enn rezim. Mo konba, se te pou enn koz. E mo espere ki le gouvernman ekout enn kou, se te kwa lakoz. Hein? Donk, vwala enn tipe. Mwa, zot pe demann mwa, eski mo pe kontigne mo lagrev de lafin? Eski mo panse sa kestion la pou vini? Eski mo pe aret mo konba? Le konba kontigne. Le konba kontigne, me li pa pou kontigne atraver enn grev de lafin. Le Premie Minis, donk deza, li bizin okouran atraver lapolis, ki nou fer enn seri de demann pou bann mars pasifik e enn seri de demann lasemenn prosenn pou nou koumans kontigne dir ki nou santiman par rapor a sa bann pri de karbiran, ki nou santiman par rapor a lafason dont le pays est géré. E vwala, lasemenn prosenn, nou pou kontigne nou bann aksion. E mo espere, antretan, avan li ale, li pou fini reget le pri de karbiran, parski dimwin, pou lapopilasion, pou soulaz lapopilasion, le PPM bizin et aplike, se mekanism la pa pe fonksione. Hein, nou per ki aplik le PPM e li dir koumsa, pa pou ena enn bes de plis de 10 %, alor ki le pri inn degringole sur le marché international. Me par laswit, donk, donn mwa enn tipe letan, disi lasemenn prosenn, mo pou vini, nou pou koumans explik enn tipe sertin argiman ki'nn avanse par le direkter de la STC, par plizier zot personn. Mo pou koumans vinn explike sa bann argiman la, ena sertin argiman, kouma, a mon bon sans, mo trouve ki li pa tenir larout. Me pa azordi, me dan kelke tan, lasemenn prosenn, mo panse mo pou koumans explike, mo panse lapopilasion ena enn drwa pou kone ki bann zafer ki mo panse pa pe fonksione e mo pou explike kouma mo panse se soz la bizin et regle. Vwala enn tipe seki ena pou mo dir pou azordi, parski mo pa tro an eta, me mo pou redir zot, le konba kontini, me le konba kontini otreman.